Изеннер, кем кӧрче пу кӧрігні, ам пазох прямой эфир, пазох ла марафон, амды кинде хығырҷа. Мында сағам мин кӧмес сыныхтабызим, пу кирек хайди кӧрілче чізе, анаң андар чоох полза полар, пу тиріглер хайди тоғынчатхан, мағаа сыныхтап аларға кирек. Анаң андар кинде хығырҷаң узарадарбыс. Мағаа сыныхтап алим кӧмес, кӧмес. Сағам мин кӧмес сыныхтабызим, пу кирек хайди кӧрілче чізе, анаң, я, табыс парча. Че, амды. Амды нимезі. Марафон, хакас тілінің марафон, мин узаратчам пу идеяны, чоохтанған полғам, я. Амды хығыр кӧрерге сағынчам Моисей Романович Баиновтың киндезін. Мин пу радиода хығырчатхан дикторлар чіли хығырбассым, мында алҷаастар, пулар хығырчатхан аразында хайда-да мин харылым, сӧстерні ортадыбин, сал турам, я, че андағ даа полза хығырам. Чоох аралай арса, пірее чирде кӧмес-кӧмес сағыстардаң чіли чоохтан таа сал турар, я, кізі. Пір сӧснең чоохтаза, пу мындағ тимнегліг хығырығ нимес, а хығырығ чіли хайди кізі олаңай хығырча чізе. Минің мында ӧӧн сағызы хайдағ, пу марафон, я, марафон ол мындағ чуртаста хайди даа пар чіли иділчеткен ниме, я, ӧнетін тимнелген ниме нимес, аннаңар даа анзы-мынзы артых-позых нимелер мында поларлар. Че, сағыс хайдағ? Сағыс мындағ. Хан Тӧңісті кізілер піліглепчелер. Кізілер піліглепчелер, нимедір ол Хан Тӧңіс, я, Моисей Романович пас салған алыптығ нымах хоостыра пу тоғыста. Аның ӧӧн сағызы хайдағ пу Хан Тӧңістің чізе, мин аны пілем. Алғым не итселем кӧмес-кӧмес. Содержаниезін, текстін кӧрінер иді чізе. Хан Тӧңістің ӧӧн сағызы, хайди мин позыма алынчам, я, хайди мин аны сизінчем. Ол Моисей Романовичтің паза изере чайаачы тоғызы кибеліс роман соонаң. Ноға кибелістіг роман соонаң, сірер аны пілчезер. Кибелістіг романда Моисей Романович пӧккен полған мындағ сағысты, мындағ пӧгінні. Хакас тілінде ямб оңдайынаң килкім тоғыс ит кӧрерге. Ол позы алынҷа, мин тирчікпін, сарысхан даа полар ол аны, я, Евгений Онегиннің даа, Моисей, кемнің, Александр Пушкиннің чізе. Анда ямб и хатығластығ формалар Евгений Онегинде кӧрімге алза, Онегинская строфа теен ниме пар анда, я, 14-ер строкалығ, 14-ер строканаң пӱткен кибелістіг роман. Анда ямбтар. Моисей Романович таа позының кибелістіг романын пӱдірче ямбти, я, анда чибіргілер строканаң, анаң хайди-да анаң тасчык тигімес, пасча, че ӧӧні чибіргілер строканаң. Че пу алыптығ нымах. Ноға Моисей Романович пасча алыптығ нымах? Чайаачы кізі хаҷан даа позының узын кӱстенерге, чарыт пирерге сағынча, читір пирерге. Ямб кирегін орыхтап алғанда, я, холға алып алғанда, ағаа кӧзіт пирерге кирек полған, Моисей Романовичха кӧзіт пирерге кирек полған позының узын алыптығ нымах синінҷе. Пірезі піди чоох аразында піди дее чоохтаныбызар арса, или чоохтанчаң ма, пілбинчем аны, Моисей Романовичха аны кізі чоохтаан ма, чох па. А син хайҷылар чіли пас полбассың, алай пас полазың ма, чох па, оларның синіне чидезің ме, чох па? Моисей Романович кічігдең сығара алыптығ нымахтарны искен кізі, нинҷе-нинҷе алыптығ нымах искен, мин позым аннаң даа чоохтазып, хайди-да газетке сығарған полғам 12 бе, 14 пе алыптығ нымах адын. Мин килгем ӱнет Моисей Романовичсар, Моисей Романовичсар, анаң суран полғам: сірер нинҷе алыптығ нымах пілчезер? Моисей Романович мағаа нандырча, 14 алыптығ нымах адын адап, полған нымахтың адын адап чоохтапча. Мин аны пас полғам, анаң улуғ ниме статьяҷағас газетке сығарған полғам. Аны хайда-да ам тілирге кирек, мин позым даа пілбинчем, хайда ол статья. Че Моисей Романович аны адаан. Ноға Моисей Романович пір ле алыптығ нымах пас салған? Піди сынап алза, хайҷылар, я, оларның, ну, онарлап алыптығ нымахтар, я, хайзылары чӱске тіпче, тіп, анда кізілер чоохтапчалар. Курбижековты иди пілген тіпче Пётр Васильевичті. Мин киртінчем ол нимеге, ноға киртінчем. Кирек пазы мындағ, алыптығ нымах ол чоохталча шаблон хоостыра, сюжет. Сюжет, фабула тіпчелер, я. Сюжет фабуланы кізі нинҷе дее чоохтир. Ну, аның тоозылча чоғыл зе, сюжеттің тоозылча чізе. Нымахтың. Че чоохталчатхан оңдай ол прай пір оңдайлығлар. Чирі пасти пӱдер дее полды, чизі пасти тазар даа полды, я, и аннаң андар пасхачалар олар. Прай пір оңдайлы чоохтанчалар, пір шаблон тіпче, я. Хоос шаблон. Моисей Романовичха кибеліс поэт кізіге андағ шаблоннарны онарның хатиғы смысл чох полған, ағаа ол кирек чох полған. Артыхтаң артых тее, я, сӧстің хоозын хатап-хатап хаттанмалы чоохтирға. Моисей Романовичтің пӧгіні полған кӧзіт пирерге позының синін, хайди ол алыптығ нымах стилін, орыстап чоохтаза, я, оңдайын пілче. Аннаңар ол пасча Хан Тӧңісті. Хан Тӧңісті таллап алған полар, мин пілбинчем ноға, аны сурбаам мин, ноға Хан Тӧңісті таллап алған, 14 алыптығ нымахтың хайзын ол піди піліглепчем тіп чоохтанған чізе. Че алып алған, алып алған. Амды вот хығыр кӧрерге сағынчам Хан Тӧңісті. Хайди ол пасхан. Ну, сірер сизінчезер, я, мында пасталчатханы даа, я. Чирі пасти пӱдер дее полды, чизі пасти тазар даа полды, я, анда чылтыстар пӱтіліпчелер, анаң тағлар, чирлер, я. Мында ол, в принципе, тик халчатхан чіли пілдірче, че ол ноға-да пастапча чикпек чирлердең, кӧріңер. Ам хығыр пастапчабыс. Мин хығыр алнында пазох кӧрібізем, мында хайди кирек паза парча. Фейсбукта, ох, сыныхтабызам. Сыныхтабызам, кирек паза парча, чох па. Чылтыстар пӱтіліпчелер, анаң тағлар, чирлер, я. Мында ол, в принципе, тик кӧні эфир парча, че. Кӧні эфир парча. Че, хығыр пасталар. Хабырға сині хара пора аттығ Хан Тӧңіс. Чикпек чиллер кил чис тӧӧрлерінең час тиңіс парын суулада сапханда, хаспа чиллер хола тӧӧрлерінең хара чир парын кӧледе сапханда, холлығ-путтығ хара пулуттар хан тигір парынҷа кӧзіп турғанда, чалым хая осхас час пулуттар час тигір парынҷа чӱзіп турғанда, 60 салаалығ пай хазың осхас ах сағыннар кил частыл турадыр, 60 азырлығ хамҷылар чіли алып кӱгӱрттер кӱзіріс турадыр. 70 салаалығ ах хазың осхас чарых сағыннар частыл турадыр, 70 азырлығ хамҷылар чіли чайығ кӱгӱрттер тыҷырыс турадыр. Кӧнекнең урып, кӧлекнең мырлар хан тигір парын кил чуп ирткенде, чирнің пӧзігі пирік тасхыллар чайаан тигірзер чалбырап ӧскенде. Холыда чаап кил чӱзенең мырлар хахсаан чир кӧксін чібідіп ирткенде, чылығ ор амзап кил чыс тайғалар 70 кӧг салып кӧлеп ӧскенде, ах айасты кӱн чулып алтын аралай пӱткенде, кӧк айасты ай чулып кӱмӱс аралай пӱткенде, чис пурағлай чир пӱткенде, чилегленіп от ӧскенде, чалым хаялар чара сап, чарых суғлар кил атылған туста, чазы чирлерге чайылып, час тиңіс чіли тасхан туста, тӧңіс хаялар чара сап, тасхыл суғлар атылған туста, тилекей чирге чайылып, тиңіс талайҷа тасхан туста, ӧңненіп тӱлеен харсахтығ аңнар ӱргіс пілбин чарысчаң туста, 40 аймах кил ханаттығ хустар уялар чазап тапсасхан туста, чайааннар салған пу чахсы чирде час от пазынҷа чазых чох туста, худайлар салған арығ пу чирде хый от пазынҷа хыйал чох туста, Ах талайның хазында, арғалығ сынның тӧзінде ах сар иді аал одырыптыр. Ах махпайахти мал чӧріптір. Аал пазында ах ӧрге ибде халых тӱбінің ханы кізі, хадарған малның ээзі кізі, пулазыхтығ пора аттығ Пулай хан, Пулай арығ инейліг, Пулай пурхан хыстығ, хабырға сині хара пора аттығ Хан Тӧңіс ооллығ, ханназа хан полып, пиглезе пиг полып, пу чирде чуртаан иргептір. Ах ӧргенің тастында, алтын теектің тӧзінде ат кирізі пол парған, ікі хараның оды ус парған, ікі наны кӧнек пулғадығ, атты тӱс парған пулазыхтығ пора ат турып чададыр. Анынаң хости хабырға сині хара пора ат. Кӧрген кӧстерінең от сағыл турадыр, тынған тынызынаң ор пурлап турадыр. Чабыс париған пулуттарны чарныбынаң чара сап, пӧзік париған пулуттарны чалныбынаң чара сап, орчых чіли ойнал турадыр. Паспас чирні пазып турадыр. Кӧрбес чирні кӧріп турадыр. Ханнызы, хан кізі Пулай хан апсах, ир кирізі полдым тіп, игір тайахха тӱстім тіп, тӧске сых полбас ат полдым тіп, тӧге тыынмас палты полдым тіп, иркем кинҷім Хан Тӧңіс, халых тӱбінге чарғы сал, хадарған малның санын ал, теен. Алып чахсызы Хан Тӧңіс талай хасты даа хустап чӧредір. Тасхыл чағали аңнап чӧредір. Хара пора атха ікі хулалығ кӧрінер иді аң-хус артып, аалға кӱнге иніп тӱзедір. Узун аалның узуна сығара, хысха аалның хырина сығара, аңны-хусты албаты чонына артых тинӧк чох ӱлеп пиредір. Торы асхырлығ чылғыда торығ хулуннар кӧк от пазын хаап, кӱннің алтын солада кістезіп, кӧк чазыда туғлас киліп чарызадырлар. Ах асхырлығ чылғыда ах хулуннар ах от пазын хаап, айның алтын сыңырада кістезіп, ах чазыда ойлас чӧредірлер. Хурағын аза сынар чоғыл, хулун аза кинир чоғыл пу чирде. Хой хузури чаан сур чӧрген хылбых састығ оолағастар, хызыл інектер тӱгінең хызыл меерчіктер идебес, 40 хырны азыра, 30 ойны кизіре, сырығ сӱрместіг постағларның сырығ сӱрмезін сірбектеп чӧріп, орта харалар иртіре ойынға сабыл чӧредірлер. Пала ойлатпаан паарсах іҷелер паарлары нымзах поладырлар, иркелес сынаан ир дее чахсылар істі тарланмас поладырлар. Айлығ хараларны алты хонадырлар, 60 чылтысты сани хонадырлар, тӱн хараларны тӱни хонадырлар, тӱбін чылтысты сани хонадырлар. Полар нимелер полҷаң ох полтыр. Полбас тіҷебіс чох иргептір. Чидер нимелер читчеңӧк полтыр. Читпес тіҷебіс чох иргептір. Кӧгеріп киліп таң атып тур. Кӧстеліп киліп кӱн сығып тур. Сарғалып киліп таң атып тур. Сағылып киліп кӱн сығып тур. Аттар таң атханда, арығ кӱн сыхханда, алып тӧреен Хан Тӧңіс кӧлбеске чорғанын аза тастаан, кӧбен тӧзеенең тура хонған. Ах ӧрге ибдең сығып парып, Ах талай хазынзар пастырған. Ах талайның ағын суунаң алып чахсызы чуун турадыр. Алтын арчолын кӱнге хурудып, арығлан сіліглен чызын турадыр. Айға-кӱнге пазырып, алып чахсызы Хан Тӧңіс ах ӧрге ибге айланып кірген. Хыстың чахсызы Пулай Пурхан идекпенең ибіріл чӧредір, азахпанаң айлан чӧредір. Алтын столын сал чӧредір, ас-тамағын турғыс чӧредір. Пулай арығ иней чахсы тоорыспах, толарсых чилеңнерні типсе толдыра сал турадыр. Пулай хан апсахха пиріп турадыр. Аттығ ас-тамах ор позын ах тигір алтына тудабыс, алтын столға турғысхан. Ах сур пол парған Пулай хан алтын стол кистіне одырып, ас-тамахтаң тадилиинаң, ағылығ сӧстер читтиинең, аарлазып, сыйлазып одырғаннарында, хайда-хайда кӧрген харах читпес чирлерде хара чир чахсы ніңіреп турадыр. Хан тигір пары солап турадыр. Табан табызы тазылап турадыр, тана чилі хулап киледір. Аны истіп, Пулай хан апсах ас азып тапсап одыр. Тіл сибіріп чоохтап одыр. Пу позым полғали, пудыбынаң пасхали, пурунмынаң тынғали, туйғахтығ ат аспаан, тулығ миистіг ир читпеен, минің чиріме, иркелерім, кинҷілерім, чабалға килген алып полза, арғалығ сынның ӱстӱнең Тохтаңар, тохтаңар. Арғалығ чир ӱстӱнең ах пӧр чіли улуп турғай. Чахсаа килген алып полза, аалға кӱнге иніп тӱскей, ах ӧрге ибге ибіріліп кіргей. Теен тілінең сӧлеен сӧзінең ат чахсызы арғалығ сынға сығара ойлаан, арғалығ сынның ӱстӱнде тӧрт туйғағы тазыли тӱскен. Ікі таназы холи тӱскен. Анаң андар алып чахсызы арғалығ сынны индіре, махыда полза сопладып, палбада полза пастырып, аалға кӱнге иніп келедір. Адай хус алзулған тӱскен. Мында вот кӧріңер. Адай хус алзолған тӱскен. Олған узах сулызы тӱскен. Ат аспастаң ат асча, ир аспастаң ир асча. Арғалығ сыннаң иніп киліп, арғалығ сыннаң иніп киліп, Алтын Теектің тӧзіне читіп, алып кізі аттаң тӱзіп, аран чуланның чібектенін Алтын Теекке алты сари палғи тартып, ах ӧргенің ізін азып кіріп килді. Иркін Алти изен салза, изен тіп тур. Минді сала, минді тіп тур. Изенӧк, миндӧк тіп турадыр пулай хан апсах. Ат чахсызы чолға сылап, ир чахсызы атха сылап, айаны хуруп, кӧксі хахсап чох полар. Айран сусун сус пирдек, палам, тіп турадыр. Пулай Пурхан хыс чахсы Алтын Сарых пас парып, алыптар ісчең ала хор сарағы айран сузып, ікі холынаң алып кізее читіріп тур. Ала хор сараны ікі холынаң тудып алып, алып кізі харта полза тартыбысхан, суулада полза тыныбысхан. Ікі хараа туҷырып, ікі азағын кӱле пазып, ікі нағына чӱлені туртастабысхан. Алтын стол кистіне одырып, пір кизекте ит тайнирға, пір самнахта мӱн ортирға алып кізі ынир чоғыл. Ханназы хан кізі, пиглезі пиг кізі пулай хан апсах чапсып али чапсып одырадыр, таңнап али таңнап одырадыр. Сызыра полза сыни кӧредір, сындырын полза ӧтіре кӧредір, тілін полза сурып одыр, тізін полза хызып одыр. Хайдағ чирде чирлігзің, хайдағ суғда суғлығзың? Азыраанда адаң бар ба, еміскенде іҷең бар ба? 60 аймахты аралап чӧрзең, адат чӧрер адың пар ба? Аран чулы адың чолға сылып, ал позың атха сылып, ноо ниме айының хуруп чӧрзің? Сарығ тубан кӧзіңе тартылып, сарығ талҷа сының халып, ноо ла ниме тарыхтың, ноо нимедең хызылдың? Ноо ла ниме миндеттің, иркем кинҷем? Хайди турған ир чахсызы ідӧк турып, алып кізі ас азып тапсидыр, тіл сибіріп чоохтидыр. Хола талай хазында, чис тасхылның тӧзінде, чиліг чирде чирліг суғлығ, чис туйғағы сараттығ, чизі мӧкке адалығ, чилдең халбас чилбін сарығ іҷеліг, чилім чилініг чил сараттығ сарығ тас алып мин полҷаңмын. Ноо нименең хызылим? Ноо ла ниме тарығим? Мының мындар тоғыс там тигір чирнің узарында, тоғыс азыр пастығ пора сын, тоғыс азыр пастығ пора сынның ӱстӱнең пора пол пастығ тимір тыт тигірге сіри ӧзіп парған ол чирде. 60 чылтысты тулғи чаап, кӱннің сустарын кӧлет тур. Тигірге сіри тимір тытты тоғыс тикпе одырта тартса, тоғызынҷа киптеліп, тоғҷахтал халҷаң ир кептір. Тоғыс тикпе тарт полбаза, тигірге сіри хатабох тібен інгеҷе атылча. Пора полуды тартылып, пу чирге піліс тӱсірче. Парчан тынығлар анда та пора піліске порлығып, пулайсып ӧлер ир кептір. Чоғар турған тоғыс чайаан аны кӧріп, изін-тызын алын полбин арғы мӧрей салып турлар. Кӧйлбей читкен чир ӱстӱнде кӧгер турған тигір алтында тигірге сіри ӧскен тимір тытты тоғыс тикпе одырта тартыр. Айны-кӱнні айландырар алып чахсызы тӧреді ни. Ай алтындағы 60 алып, кӱн алтындағы 70 алып, чир алтындағы читі ирліг 70-чік айны хоғдыра, тимір тыттың тӧзінде тоозылары чыылдылар. Кӱн алтындағы 70 алыптың чир алтындағы чик айны даа аразында тигірні тіреен тимір тытты тоғыс тихпе одырта тартыр, айны-кӱнні айландырар артых кӱстіг алып чох полды. Арығ кӱстері албин тур, алмах сағалары читпин тур. Тигірге сіри ӧскен тимір тытты тоғыс тихпе одырта тартса, тартпаза, тоғыс там тигір чирнің узарында чирліг-суғлығ пула азахтығ, пура аттығ Пулай ханның оолғы тӧгіліп парар ханы чох, ӱзіліп парар тыны чох. Улуғ алып, улуғ кӱчін, хабырға сині хара пура аттығ Хан Тӧңіс тарттыр полбазын. Аны адап, аны тартынып, чоғар турған тоғыс чайаан, ай алтындағы 60 алып, кӱн алтындағы 70 алып, арғы-мӧріге хығыртып турлар. Теен тілібіс, сӧлеен сӧзібіс испин, хабырға сині хара пура аттығ Хан Тӧңіс килбин салза, ады ат сомнығ, позы ир сомнығ пура тас полып, хас-хаҷанға даа хатып тур халар. Искенҷе полбазын иптеп чахааннар чайааннар. Аны адап, аны тартынып, адым чолға сылап, ал позым атха сылап, тоғыс там тигір чирні тобыра ойлаттым. 60 аймахты аралап чӧрзем, ады чох адай, адазы чох сурас полбаам хайза. Пиглезі пиг кізі, ханызы хан кізі, тіп турадыр Сарығ тас. Аны истіп, Пулай хан апсах аар айланып ылғап ала. Ылғап ала мында. Чох, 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 чох. Пеер айланып, кӱлініп алам, ағылығ чооғына айландырып, истіг чооғын индіріп, алғап-сулғап одыр. Чаттың чобаа чох полҷаң, чобалап халзын ар чалғыс, сағылып сыхсын кӱн чалғыс. Кізінің инее чох полҷаң, инелеп халзын ир чалғыс, кӧстеліп сыхсын кӱн чалғыс. Чаттың чобаанаң чобалап, чаттың чирінде чӧрчетсең, час пизік чіли чайхалып, адыңның чирі абыдар. Арды ундыба, ар чалғыс. Илнің чобаанаң инелеп, илнің чирінде чӧрчетсең, кӧк пизік чіли чайхалып, кӧглен абыдар іҷең чирі, искенҷе парба, ир чалғыс. Полар ниме полҷаңох полтыр, полбас тіҷебіс чоғыл ноо. Чидер ниме читчеңӧк полтыр, читпес тіҷебіс чоғыл ноо. Чаттың ӱчӱн чобалабох кӧр, илнің ӱчӱн инелебӧк кӧр. Ир чалғызым, иркем кинҷем, іргектіге сиртпес пол, ээнніглерге пастырбас пол. Алыптарға алдырба, кӱліктерге кӱлдірбе. Анаң андар алып тӧреен Хан Тӧңіс, астабаста азын чеен, сухсабаста суун іскен, азыраанда адазының, эміскенде іҷезінің азахтарына тӱзіп, ахсыларына охсанып, абахай чахсы Пулай Бурханны аспахтап, хуҷахтап, ирін тезіп, ӧкерлезіп, анымҷоғын пир турадыр. Тимтирін тирініп, тимір хуян хатынып, ай ӱлгӱліг пӧрин кизіп, алтын халханы азып, сағлығ чолға сығыбысхан алып чахсызы Сарығ тас. Ал соонаң сығып парған аран чулығ хара пора аттың аңнап чӧрҷең тирин суурып, сағаа чӧрҷең тирин тимнеп, ибір чӧріп изерлидір, чӱгӱр чӧріп чӱгеннидір. Кӱреелігін сух чӧредір, кӱмістіглиин ур чӧредір. Хости чӧріп, хосхын сух чӧр, хубай киліп, хулағ тарт чӧр. Тӧмен киліп, тӧс-паан тарт чӧр, анаң андар ир чахсылары ізіңі тӱбін тееп, изер хазынаң тартынып, изер ойымына ипти-тапти одырып, чібек тенерін холға тудып, ат чахсыларны хости тартып, Палбыды полза пастырып, махыды полза сопладып, арғалығ сыннаң идеен илеңнеде, чарнаң чайылдыр чӧріп одырадырлар. Арғалығ сынның ӱстӱнде алып тӧреен Хан Тӧңіс аран чолы адын тохтада тартхан, адазының аарлығ чирін алты айландыра, іҷезінің ирке чирін читі айландыра изептеп кӧріп сынап турадыр. Ала харааның частары арчы тамҷылары чіли ах от пазына толып тӱзедір. Харааға чылығ халых тӱбін чонға Чылғы хадарҷаң чылбыраң тастарға, мал хадарҷаң мерген оолларға ӱсті табы ӱгӱ салған. Ноға ӱгӱ салған? Арса ӱлгӱ салған. Алып тӧреен Хан Тӧңіс. Хурағын аза сынмазын, хулмаза киннебезін, мин айланғанҷа. Хызылып чӧрген ир чох ползын, ӱзіліп чӧрген ӧкіс чох ползын. Чарны пӧзік ат мӱн чӧріңер, чағызы сіліг кип кис чӧріңер. Хызылып, тарғып, хурып чӧрбеңер, хызыр пиилерні сох чіп чӧріңер. Хаттаң чарылып, хахсап чӧрбеңер, ирдең чарылып, сухсап чӧрбеңер. Артых кӧрізіп, хоптас чӧрбеңер, кинек кӧрізіп, хомзын чӧрбеңер. Ағылын салып, алғап сулғады алып чахсызы аарлығ чонны. Аның соонаң кӧріп, сизіп турза, чил сараттығ сарығ тастың ізі-сабы пу чирде чоғыл. Хан тигірге сыхханы чоғыл, хара чирге кіргені чоғыл. Хара ла пасха чыл, хасха ла торығ, хабырға сині хара пура аттығ Хан Тӧңіс таңнап али таңнап турадыр, чапсып али чапсып турадыр. Іди сағыснаң саназып, кӧкіснең кӱрезіп турыпчатханда, хайда-хайда чир ортазы чирлерде ікі хулаан сыңырада ир чахсы ырнырлааны, кӧӧн кӧглеені истіле тӱсті. Алып тӧреен Хан Тӧңісті алыптаң артых алып тіҷеңнер. Адазында парып алып пол чӧрзін. Ир чахсызы Хан Тӧңісті ирдең артых ир тіҷеңнер. Инезінде парып ир пол чӧрзін. Айны-кӱнні айландырардаң полар алыптардаң хорығып, ат асчаң арғалығ сында поға чіли мустап тур. Кӧліктердең ӱрігіп, ир асчаң ээнніг сында інек чіли мӱӱреп тур. Аран чула хара пура атты аттаң артых ат тіҷеңнер. Чил сараттың чиліне сыдаспин, час сӧӧт чіли илеңнеп, чазы чирде чат халды. Тасты талбах істі нин хойларға полған полыптыр. Алып тӧреен Хан Тӧңіс тарыхпаан позы тарыхып турадыр, пузыхпаан позы пузыхып турадыр. Аран чула хара пура аттың чар полған ахсын чайхапсхан, чазы полған пудына хамҷы сапхан. Аран чула хара пура ат ит ачиина ӱс пӱгіліп, ӱс тӱріліп атығыбысхан. Ӱс там тигір чирні ӧттіре атхан. Анаң андар халығ тасты пойлап одыр. Кізен чіли чазылып одырадыр, кіріс чіли тартылып одырадыр. Хылыс пізі чіли частылып одырадыр, хыл чібек чіли силіп одырадыр. Чоғар турған хан тигір сарғо чіли сарғылып одырадыр. Тӧбін турған хара чир теербін чіли тартылып одырадыр. Ачырғастығ ах чазылар аттың соонда кӧп халып одырадыр. Ирбен оттығ ин чазылар ирнің соонда кӧп халып одырадыр. Ағаа парарға ағырыс полған, мағаа сӧлирге табырах полды. Сасхан тӱспес сарығ сӧлде частал парадыр хара пора ат. Хусхун тӱспес хуба сӧл чирде. Чилім чилінніг чил саратты сӱре чидіп, чӱзен аңмырҷа сӱлеп иртті аттың чахсызы хара пора ат. Аттаң артых адым теен чил сарат ат чиліне сӱскектеніп, сӱрнігіп, ал позының пӧрігі суура чачырап, чаба хулах чіли чалбыстан халды алып пол чӧрген сарығ тас. Ачығда чӧрген Хан Тӧңіс чібек тінін тартты пирген, хара пора ат ӧкпеленіп тохтап полбин, хум тигеге сығара ойлаан. Хум тигейнің ӱстӱнде тӧрт туйғағын кӱлі пазып турыбысхан. Алып чахсы алзон харап кӧріп турза, чил сараттығ сарығ тас чылас пазы салғын чіли кӱнге чалтырап, чилге хаптырған пӧрігін сӱрізіп, чалбыстан парир. Анзы тізең ағбах от чіли ағахтан парир. Аны чазы хаап, чазы тутчыр сарығ тас. Ху пӧрігін хайди полза холға киріп, хум тозынаң хахтанып, ху пазына хулах тӧсче кипти тастап, узаанны усхунып, ундаанны сағынып, ам тарғып тарланып одыр. Сасхан чіли саттырып одыр, хусхун чіли хухтап одыр сарығ тас. Тимір тітті тоғыс тихпенең полар, тоғыс пасха толады тартар. Айны-кӱнні айландырар алып ху чаҷам полҷаң Хан Тӧңіс. Адым асты тіп хоғдай ба? Позың хайдағ нең? Алып холына кір парзаң, сағылып турған кӱн чахсыдаң харалып силіп пӧлчеткей. Кӱлік холына кір парзаң, ағарып сыххан ах ай чахсың пусталып киліп пӧлчеткей. Алып ху чаҷам килгенҷе, чат полбин чӧрген позыңны мин дее чаттырыбызам. Ӧл полбин чӧрген позыңны мин дее ӧдірібізем, тіп турадығ сарығ тас. Аттар ӱстӱнең алыптар хылыс пазынаң изеніс турлар, чыда пазынаң минділес турлар, аттар пазынаң азыра сегіріп, ас пил тартызып кӱрес пастаннар. Эн пазынаң хабызып, эн чазы силіс турадырлар, чарын пазынаң хабызып, чалбах чазы силіс турадырлар. Ачығлығ полған Хан Тӧңіс иреп али иреп чӧредір, толғап али толғап чӧредір сарығ тасты. Чарым кӱнге читтірбеен, чалбах тасха чапсыра наннаан, ныңмах тасха сӱре наннаан, хабырға сӧӧгін хази тут чӧредір, орхы сӧӧгін уда тут чӧредір. Алып холында алдырып, кӱлік холында ӧзіліп, астан тілен чӧр сарығ тас. Алып тӧреен Хан Тӧңіс ирнең артых ир полҷаң, аран чолы хара пор ат, аттаң артых ат полҷаң. Кӱліктерге кӧкке тіреп, кӧрген харама тубан тартылып, кӱрлен тастап салдым номза, алныңа сапхынҷы полам, ал соңа хоғынҷы полам. Сых тізең, адайың полам, сыхсырзаң, туруның полам. Сыхсырзаң, туруның полам. Ат хулаа азырылыспас, артых нанҷы поларбыс. Інек мӱӱзі чарылыспас. Ікі нанҷы поларбыс. Алып тӧреен Хан Тӧңіс тутхан холын салып одыр, тузаан азаан систіп одыр. Тырғах пазынҷа чазых итпеен, тикпеҷе дее обал итпеен Хан Тӧңіс: ӧзіл чӧрген алыпты ӧдірбеҷеңмін, чобал чӧрген алыпты чаттырбаҷаңмын тіп турадыр. Тутхан холын салар-салбас аразында хубулғат тӧреен сарығ тас салаалары аразынҷа хум тигейнің хумын ӧттіре, хара хурғамҷа полабас, хара чир алтына хайылып ах парыбысхан. Сах ол туста чил сарат изер чӱгені кӧзілнең, сах ол туста чил сарат изер чӱгені кӧзінең чилім чіли хайылып, чир алтына ах парыбысхан. Чиктің чирі алтында чил сараттығ сарығ тас кӧӧн полза кӧглеп, ырын полза ырлап парып чададыр. Алыптаң артых алып таа ползаң, Хан Тӧңіс, алып ху чаҷам холына хаҷан полза кірерлезің. Хазың сині, хабырғаңны хази тутхай алып ху чаҷам. Тут чонынҷа орхы сӧӧгің ода тутхай алып ху чаҷам. Хол тартызып кӱресчең хола чазыда хараңның чазын хан ит чӧрзең, пил тартызып кӱресчең пик чазыда пурныңның суун пус ит чӧрзең, хатап тоғазып парзабыс, хайдағ полар нең ӧӧріненҷе. Ныңмах синің пазыңнаң хызыл мерчік иткейбін. 30 ойны кизіре, 40 хырны азыра, хатығ ағаснаң саап киліп, 30 кӱнні иртіре, ӧске 80 позымның 40 кӱн тобыра ойынға 80 позымның ойыны хандыра ойнайбын. Искенҷе пар ба, ӧріненҷе. 70 сӱмектіг чиик айнаны чир алтына сӱріс парам. Полар ниме полҷаң полза, позы килгей хаҷан полза, тіп турадыр алып чахсызы. Париған чиріме читпеенде, чолдаң айланмас полҷаңмын. Атхан ох тастаң нанмаҷаң, чӧрген ир чолдаң нанмаҷаң. Ада чалғызы Алып Хан Тӧңіс, ізеңе тӱбін тееп, изер хазынаң тартынып, изер ойымына ипти-тапти одырып, аранҷула хара пора аттың чар полған ахсын чайхабысхан, чазы полған пудына хамҷы сапхан. Аранҷула хара пора ат ӱс пӱгіліп, ӱс тӱӱрліп, ӱс там тигір чирні ӧттіре атхан, анаң андар халығ тастап ойлап парир. Хархайыс турған тағларны хан кире хусти частылып, аданың аарлығ чирін алғым тасти, арғы чиріне сабылып одырадыр. Іҷенің иркі чирін илбек тасти, илнің чиріне сабылып одырадыр ир чахсызы. Кіріс чіли тартылып одырадыр, кізен чіли чазылып одырадыр ир чахсызы. Час ӧлеңні кӧк чазыларға чикпек чил чіли кӱӱлеп, чӱзен наңмыр чіли сӱӱлеп тӱзіп одырадыр. Ағаа парарға ағырыс полған, мағаа сӧлирге табырах полды. Чолда ла паза саат чохта, чидер чиріне читіп одырадыр, чилде дее тарада саат полбас. Пора тубаннар тартылған, пора пӱлесті тобыра ойлап, тоғыс азыр пастығ поразынға сығара ойлаан. Тигірге сірии ӧскен тимір тың тӧзінде тӧрт туйғағы тазылап, ікі таназы холап, ат чахсызы тура тӱскен. Алып кізі ибіре-сибіре кӧріп, сынап турза, ӧӧркі туттың пулут пазы орлығ хазан чіли хайнап турадыр. Пора сынның ӱстӱне пора тубан чайыл турадыр. Арым саар кил алып тур, ортахтынаң кӧр турлар. Ирдең артых ир чахсылар тимір туттың пазына сығып, ӱс тикпе кил одырта тартып, ізіг оорға пурлуғып, орлас киліп тӱзедірлер. Ачиин сала, хыйғы салып, арын тарта ӧстеп киліп, ӧліп-талып халадырлар. Чоғар турған тоғыс чайаан пора тубаннар ӱстӱнҷе, кӧк айастың алтынҷа, ала кибістіг чӱс чӧрлер. Чир алтындағы читі ирліг тимір тутты ибіре сыбдыр-забдыр тӱс чӧрлер. Хабырғазыны хара пора ат пу чирде пулайсып ӧлҷең полза че, ирнің артығы Хан Тӧңіс тимір тутха тайлығып, хабырға сӧӧгін сындырып, орха сӧӧгін ода тӱсчең полза че. Тоғыс кізінің хуҷаа читпес тоорыспах уғ хат чаҷыларын толбан сарығ паҷылығ, тоғыс сарығ хыс тимір туттың тӧзіне холдаң хап, холтыхтаң чӧллеп, чит килділер. Ханнаң хызыл харахтығ, хазын тӱбі хамахтығ, харах аразы харыс, хулах аразы хулас, чағбан чӱректер чағын чӧр полбас, улуғ алыптар удур кӧр полбас, ӧскен тағ ӧскес, ӱрген хоох осхас ниме аны кӧріп, алып тӧреен Хан Тӧңіс аттаң тӱзіп, тимір хуян суур тастаан. Хапчахайын кизіп алып, ас азып тапсап турадыр. Тіл сибіріп, чоохтап турадыр. Хорыхса даа хой ӧлҷең, хорыхпаза даа ир ӧлҷең. Чаттың ӱчӱн чубал кӧрең, адам полған хара порам, илнің ӱчӱн инел кӧрең, инем полған хара порам. Пулуттығ оорға пулайсыба, тубаннығ оорға тулайсыба. Кӧк ӧлеңніг кӧк чазыларда кӧк от пазын хаап чӧріп читкейзің. Тӱӱр полза, сағырланып чӧр. Тӱге полза, чалыннанып чӧр. Айна чиктің аразында арғы сӧӧгібіс чир халбазын. Искенҷе парба хара порам. Аран-чула хара пора аттың изер чӱгінін суурыбысхан. Саңмайынаң сыйбап, сағырызынаң сап, сығыр киліп салыбысхан. Анаң айланып кӧріп турза, алып хуух ат хызыл тиинге хубулып, тимір тутха сых парир. Тимір тіттің пулут пазына сығара ойлап парып, сын позын сығарып, парчын кӱзін пазына салып, тимір тітті ыйғып, чайхап, тартып, алты тикпе одырта тартты. Анаң азыра тартып полбады. Тимір тіттің тебініп, тібен іңі полып атылыбысхан. Пора тигейнің пазында сын позын сығарып, сылағайлы турыбысхан. Тоғыс сарығ хыс ойлас парып, тобырах тозынны хахтап турлар. Холдаң полза хап, холтыхтаң полза чӧлеп, чидініп одырлар. Алып тӧреен Хан Тӧңіс аны кӧріп, аар айланып, тимір ханаттығ хызыл тобырға хубулған. Тимір тіттің пазына учух парып, сын позын сығар турадыр. Пулут пазының тӧзінең хап, парчын кӱзін пазына салып, тимір тітті ыйғып, чайхап, тикпе тартып, анда одырыбысхан. Читі тикпе одырта тартхан, читідең азыра тартарға арығ кӱзі албады, алмах саа читпеді. Пулуттығ орға пурлух турадыр, пӱліс чиріне сапыл турадыр, парадыр. Хазыннығ орға харлых турадыр, харысхы тӱнге сапыл парадыр. Аран чолы хара пора ат порасының пазына чекпек чилчілі солыда ойлап, сыңырада кістеп салыбысхан. Алып тӧреен Хан Тӧңістің чӱзіне чекпек-чекпек чил сабылып, чіҷір-маҷыр наңмыр толыды. Аран чолы ат кістені оң хулаанда сыңырады. Ала хараның оды тамылып, ағылы полза айланыс турадыр. Тимір тіттің тебініп атылыбысхан, хызыл тобырға хубулып, тимір ханады чазылып, хара чирге силіп тӱскен, сын позын сығарған. Сылағайлы тура тӱскен, хара пора ат кістен тӱсті, чаа табызы чахлап халған, кіріс табызы кӧглеп халған. Ухтаң чапчаң хара пора ат ӱс пӱгіліп, ӱс тӱӱрліп атығыбысхан. Кӧк ӧлеңні кӧк чазыда кӧк от пазын хап чӧріп чідедір. Кӱрҷек пастығ кӱркиске ӧстеп-мастап учух киліп, порасының пір пазын ортызынаң чара сап парған. Тоғыс кізінің хуҷаа читпес хуу чаҷын хызыл тиинге хубулған. Тырғах табызы хыдырып, тимір тытха сығар ойлаан. Сын позын сығарған, парчын кӱзін пазына салған, тимір тытты ыйғып, чайхап, тикпе тартып одырыбысхан, читі тикпе одырта тартхан. Читідең азыра тартарға арығ кӱзі алар чоғыл, алмах саа читер чоғыл. Тоң молат кил чар килерін тимір тытха хази тепкен. Тибен іңі полып атылыбысхан, порасының пір пазында сын позын сығарып, сылағайлы туртастабысхан. Тимір тыт атхан ох чіли атылып, тигірге сіри турыбысхан. Сарығ торсыхтарын тудыны, сарығ хыстар ойлас парғаннар. Тоғыс кізінің хуҷаа читпес хуу чаҷынзар тобырах тозынын хахтап турлар. Торсыхтығ астарын читір турлар. Холдаң хапчалар, холтыхтаң чӧлепчелер. Арҷалғыс халған Хан Тӧңіс аны кӧріп, аар айланып, тимір ханаттығ хызыл тобырға хубулған. Тимір тыттың пазына учух парып, сын позын сығарып, сылағайлы тура тӱзіп, тимір тыттың пулут пазының тӧзінең хап, тимір тыттың пулут пазының тӧзінең хап, парчын кӱзін пазына салып, тимір тытты ыйғып, чайхап, пазох хатап тартып одырыбысхан. Сигіс тикпе одырта тартхан, сигістең азыра тартарға арығ кӱзі алар чоғыл, алмах саа читер чоғыл. Пулуттығ орға пурлух турадыр, пӱліс чиріне сапыл парадыр. Хахпахтығ орға харлых турадыр, хара тӱн чиріне сапыл парадыр. Аран чолы хара пора ат сах ол туста ах ӧлеңніг ах чазыдаң тӱгенҷі кӱзін сығарып, тӱп азин чара тайнаан. Чекпек чил чіли кӱӱледе порасының кидеркі пазына сығар ойлаан. Порасының пазынаң сыңырада кістебіскен. Хатығ ағасха пӱр сығып ирткен. Хара чирге от ӧсіп ирткен. Ир чалғыс полған Хан Тӧңістің чӱзіне чекпек-чекпек чил сабылған, чіҷір-маҷыр наңмыр толаан. Аран чолы аттың кістені алып чахсының оң хулаана ағын суғ чіли солыда истілген. Ала хараның оды тамыл тур. ағыл сағызы айланыс турадыр. Тимір тутха тірі тебініп, тӱріл киліп, атылыбысхан алып чахсы. Хызыл тобырға хубулып, Тимір ханадын чазы тудып, хара чирге сииліп тӱсті. Сын позын сығарып, сылығайлы тура тӱсті. Аран чолы хара пора ат пора сынды кістеен туста чаа табызы чахлап халған, кіріс табызы кӧглеп халған. Ухтаң чапчаң хара пора ат ӱс пӱгіліп, ӱс тӱӱрліп атығыбысхан. Ах ӧлеңніг ах чазыда ах от пазын хаап чӧріп чідедір. Кӱрҷек пастығ кӱр киске ӧстеп-мастап учух киліп, пора сынның кидеркі пазын ортызынаң чара сапхан. Тоғыс кізінің хуҷаа читпес хуу чаҷаң аны кӧріп, аар айланып, хызыл тиинге хубулып, хызыл тырғахтар хыдырап, тимір тутха сығара ойлаан. Сылығайлы тура тӱскен, ӱскір киліп тын алынған, ӱзінҷізін тимір тутты ӱстӱріліп тартып одырдыр. Читі тикпе иртіре тартхан, сигізінҷі одыртарға арығ кӱзі алар чоғыл, алмах саа чидер чоғыл. Тимір туттың тайлығып, тутхан холы частығып, тарыхпаан позы тарығып, позыхпаан позы позығып, ачиин-суғын хыйғы салып, холлығ-путтығ пулут чіли хара чирзер холап халған. Хара чирге тӱзер-тӱспесте хара хорғамҷы полып хайылып, хара чир ӧтіре ах чӧрібіскен. Кӧгеріп ӧскен от чахсы ойба кӱл полып чайыл халған. Хайда-хайда 12 там чир алтында ачиин тӧгіп хыйғы сал тур. Ӧстезер кил ӱнін сал тур, айнаң-мынаң алып хууғат. Хабырғы сині хара пора аттығ Хан Тӧңіс, ай алтында алыппын тіп чӧрчетсең, хол тартызып кӱресчең, холы чазыда хорам хаҷан минің холыма кіргезің. Чатпин чӧрген позыңны мин чаттырам, ӧлбин чӧрген позыңны мин ӧдірем. Ныңмах пазыңа чадын пирбеспін, нымырт хараңа уйғу пирбеспін. Чалғыс позым сірерге ӧдіртерге 100 чара сапын пирем ме? — тіп турадыр Ир Чалғыс. Илнің чирінде илеп чӧрзең, іҷеңнің иркі чирі иске кірер. Хапчах хайың ӧң тӧзіне хапчыхтап тіккен хурут полар. Чиксеніңні анаң чазарзың. Искенҷе парба, иркем кинҷем. Еміскеннің іҷенің сӧстері изіне амды кір тур. Алып тӧреен Хан Тӧңіс тӧзін харбап, хурут сығарып, асха салып, тайынып турадыр. Аста-паста азын азыр турадыр. Алып кізі хатап чайалған, хатап пӱткен осхас пол парды. Тоң чирге томахча, ирік чирге идекче кире пазадыр. Ил чахсызы ӧзелгенҷе, ир чалғызы ӧзел халзын. Чахсы кізілер чобалғанҷа, чалғыс позым чобал халим. Астынып, тіленіп киліп, тимір ханаттығ хызыл тобырға хубулып, тимір тыттың пазына очығып, сылығайлы тура тӱскен. Тимір тыттың пулут пазының тӧзінең хап парчан кӱзін пазына салып, ӱскір киліп, ӱстӱріліп, анда тикпе одырта тартхан. Тутхан холын сал полбин тур алып чахсы. Тоғыс тикпені иртіре тартхан. Тигірге сірі ӧскен тимір тыт хазыр кӧгӱртчілі тыҷырап, тоғыс чирдең толып тӱскен. Пора тубаннығ пу чирде пора тубаны азылып, сағылып киліп кӱн чаран, ағарып киліп ай чаран. Кӧрбеен ниме мыны кӧрзін, испеен ниме мыны иссін. Таңнаба ла таңнидыр, чапсыба ла чапсидыр, ай алтынаң чыылған 60 алып, кӱн алтынаң чыылған 70 алып, чир-суғларына тарасхылидыр. Чир алтынаң сыххан 70 айна чирнің алтына чіде халған. Чоғар турған тоғыс чайаан ӧскен оды оңмас, аххан суу тоңмас, ӧзелерде ӧзеліс кӧрбес, чобаларда чобағ пілбес, ӧӧркі чирге ӧрлеп парғаннар. Айны-кӱнні айландырған алып тӧреен Ир Чалғыс позының тынына позы порлығып, піліс чиріне сабыл чӧредір. Позының ханына позы харлығып, харасхы тӱнге сабыл парадыр. Аран чоллығ хара пора ат кӱлиин, аар полза аңдарыл париза, тӱӱр полған сағырызын салып, тӱзет турадыр, пеер полза аңдарыл париза, тӱге полған чалынын салып, тӱзет турадыр. Чобал чӧрген ирнің чобаан тарадып, чикпек-чикпек чил тӱзедір. Хахсаан кӧксін чібідіп полза, чеҷір-маҷыр наңмыр чаап иртті. Алып тӧреен Хан Тӧңіс сығыр киліп, сағыс алынған, ӱскір киліп, тын алынған. Хара пора аттың мойнына артылып, аспахтап, хуҷахтап: «Адам полған хара порам, іҷем полған хара порам», — тіп, поға чіли мустидыр, позо чіли мӱридір. Тоғыс азыр пастығ пора сынында, тигірге сіри тимір тытта, тимір тыттың тӧзіндегі ирнің сӧӧгі изер тағыда, аттың сӧӧгі азыр тағыда пу чир ӱстӱнде чоғыллар. Кӧрерге сіліг кӧк от ӧскен, кӧлбеңнескен кӧк пӱктер ай чаринда чайылчалар, хайда-хайда хара суғҷах хайын хайлап ағып парча. Кӧрерге сіліг пу чирде тырғах пазынҷа чазых чох полған осхас. Пӱдіп парған киркестіг чирде ілігҷе дее обал чох полған осхас. Чазыхты кӧрген Хан Тӧңіс чапсып али чапсып турадыр. Обалны кӧрген Хан Тӧңіс таңнап али таңнап турадыр. Че мында мин сағам тоозыбызим, 229 страницаға читтіре. Че кем мыны искен, пілбес кем искен, я, арса пірее истер. Но пір саринаң хайдағ сағыс. Кізі хығырчатхан аразында алтынҷы тексті чізе, сағыстырды. Мында хай пірее сӧстер мағаа мында таныс нимес, парып ам сӧстікті кӧрерге кирек полар, я. Но нимезі хынығ, сюжеті хынығ, тимір тыттың тоғыр. Аны ниме тіп, я. Ниме итчең, мында хайдағ нимелер мағаа хынығ пу текстті хығырза чізе. Моисей Романович анда худайға пазарға нимені итче, я, ам мин позы алынҷа сағынчам, мин алыптығ нымах пасхан ползам, хайди паза чыхсам не. Андағ сағыстар тӧріпче, и пілістіг, ниме, хайдағ-да постың сюжеті мында хойыпча тіпче. Я, че искен кізілерге алғызым читірчем, мының мындар мин хығырам, пӱӱн нимес, пасха кӱнде неке, я, че мының мындар Хан Тӧңісті хығырам, мыны хайди-да читіре прай хығырыбызарға кирек тіп сағынчам. Че искеннерің ӱчӱн алғыс ползын. Мин пу кӧні эфирні тохтатчам.